ndai shi gaw, ndai Israela masha ni gaw, shanhte amyu 7000, amyu 7000 kaw na, marai langai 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 lata la nna, kanu marai 7000 hpe, Hkanan mung hpe dat. Shanhte sa yu wa, nhtoi 40 ya, shara shagu hpe yu ai, ndai shanhte a, shanhte Yuda re lu hpe, shanhte makoi magam na sa yu. Dai kaw na bai lu wa shaloi, report wa shaloi, report wa shaloi, marai 7000 kaw na, marai 10, hkra hku report wa shaloi, da wa shaloi. Anhte gaw, dai, ndai Hkanan masha ni a man hta, katrit kadawn ni zawn sha rai masai. Shanhte hkum bai galu kaba ai, shanhte ga tawn da ai dinghku ni bai tsaw ai, shanhte a laknak ni bai hkyik ai, bai hkyik ai, shanhte a dum nta ni bai hkyik hkawm ai. Dai majaw, gara hkum na mung ndai mungga hpe anhte n lu madu sha na re. Hkum sha sha, hkum sha kaja. Anhte yawng sum mat na re. Dai shaloi, Yawshu hte Hkalep, marai 200 sa hpa sum mat da ai. Ya jang sa nna, Karai Kasang a n-gun atsam hte sa gasat la ga. Ya jang sa nna, anhte mungga Karai Kasang na ai. Anhte myit yu ai, masha law galaw hkrit ai myit gaw, law galaw Karai Kasang hpe n kam, Karai Kasang hpe kaja na kam ai marai 200, marai 7000 na marai 200. Lama de marai 10 a ga lama madat ai rai jang, Karai Kasang a ga sadi mat masai. Karai Kasang a ga sadi mat masai. Dai majaw, marai 10 tsun ai report hpe madat jang, Israela amyu gaw mungkan ga nga sa na n re, Israela gaw dai ni mungkan ga nga sa na n re, mat mat sa na re. Rai timung, ndai Yawshu hte Hkalep marai 200 ga, makam masham, Karai Kasang hkrung nga ai re ngu hpe chye ai, Karai Kasang n galaw yang n byin mai hpa mung n nga ai re ngu hpe hkrat kang ai marai 200 a majaw, dai ni ndai mungkan gaw, Israela mungkan gaw, dai ni hpa mungkan hpe galaw daw nga ai. Dai ni ndai laklai ai, Einstein nga jang yawng chye ai, akata e seng hpaji ngu lu ni? Hkumdang hpaji hte seng hpaji ngu lu ni? Hpyen majan hte seng ai, anu myu hte seng ai, ndai zawn re, hpaji ngu lu ni? Dai ni ndai Karai Kasang a amyu masha ni gaw, paw pru nga ai, chye lu ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a ga sadi hpe anhte shamat kau lu ai. Anhte myit ru myit tsang let nga ai ngu Karai Kasang hpe n kam ai hte bung ai. Anhte a n-gun atsam hpe sha n kam ai hte bung ai. Dinghta ga kaw sha jum ai hte bung ai. Htaw, dinghta kaw na lai ai Karai Kasang hpe lu lai. Dai rai majaw, dai ni, anhte, ndai, Chyum laika gaw, hpa baw tsun da ta nga, Esaia laika daw kaba 55, 1 kaw na 2 hpe hti ai shaloi, hpang gara hkrum ai ni yawng hte e, ntsin nga de sa marit, gumhpraw n lu ai ni e sa marit, mari nna lusha mu, kaja wa sa marit, gumhpraw mung, manu jahku mung n hkrat ai sha, tsabyi jahku hte nga chyu hpe mari lu mu. Sa hpa n re ai a matu, nanhte a gumhpraw hpe mung, hkru dat n chye ai rai a matu, nanhte a n-gun hpe mung, hpa majaw ginlut kau na myit ni? Nye a ga atsawm sha madat mara let, mai kaja hpe sha nna, nanhte a myit masin sau hkrum ai hta awng sharawng nga mu ga. Chyum laika hta, Yesu tsun ai gaw, hpa lama hkra rai nga ai. shat hta asak tawn mungdan ai. Hpun palawng hta hkumhkrang tawn mungdan ai. Anhte hpun palawng hte hkumhkrang hpe gara hpe tawn mu sai. Dai ni anhte Wunpawng ramma ni hpun palawng hpe tawn mu sai. Hpun palawng hpe tawn mu sai nna, anhte a hkumhkrang hpe ap kau ai. Masha ni hpe ap kau ai. Hpun palawng lu hpun na matu masha ni hpe ap kau ai. Tinang lu tsawm na matu masha ni hpe ap kau ai. Chyum laika hta gaw, hpun palawng hta hkumhkrang tawn mungdan ai. Hpun palawng tawn mungdan ai. Rai timung, dai ni anhte gaw, kadai wa shaloi, hpun palawng hpe tawn mu shada nna, hkumhkrang hpe shahkrit ai. Rai nna, lusha hta asak grau hkrat ai. Lusha hta asak grau hkrat ai. Anhte lusha hpe she grau hkrat sai, asak hpe grau hkrat sai. Dai majaw, lusha sha nna asak sum ai ni, lusha le nna asak sum ai ni hpe, lusha hta grau